Hoy mande mano mande we mande kandu Allah Allah mo indah batu lain taraga denai nak pulang pitinan sayur jopo dan manyubara sakit manyeso kadirian boman tinggal kuli pembalui tulang nyampang ko hati rasa kian boman ampun jo maaf mande berikan apa kadayo kadiri ambo hari-hari lalu de para sayang malang nande urang yo bakutiko maoi tibo diambo malang baka panjangan sakit manyeso kadirian boman tinggallah sulit pembalui tulang
nyampang ko abdi rasa ki amboman ampun jo maaf mande barikan santaro ko mati kadang bak kini di rantau urang denai baku buahkan Tio mande mencari Pusaro indah babatu medan. Oke, terima kasih.